Dara ang sajana buma bohoi bumang phung mangla kang. Ako tamo sari manai tabo nini problem. Gang se gang kono khlaiya. Mane kwrwi bigra bigra ma sable dara hai da. Nge bo sao kwrwi gwnang nangya bwkha se kaham nango hinso do. Hingke tabuk nang amai kaham khe hamjaklai de man hinso uta dara. Abri sao ta. Ang nogo phaikha do dara, 1 bosor ni pore ta. 1 bosor hamjakya pore nini oro phaikha? Phaikha. Hingke ang swngkha, tamo nwng bui haida o drugs rok nao hinma na. Hingke bo ano mwtwi hinso dara. Jano, ang sorry, ang tino ang dol bai tongsani derai thaka hinso. Pore khe bini family ni borok rok call khaikha do ano. O bwdai sorry kaham kwrwng da, hinwi swngo do. Hingke ang sakha, bo ba sotok si tamo. O drugs rok no sochi si na hinble, abono no bujiwi sujugwi toni di ta hinso aphuru kha. Olo kheno dara mwtwi hinso, nwng hai kwrwi bigra bwsa bai sabo tongmanani, hingke o je city kubur gengo. Happy. Borok manjakhe nwng Agartala town no kwthwi hinso ano. Swtwi Kupru Gang tabukbo kwthangno tongkho, a kok kubuino. Swtwi Kupru Gang hwnwi khnakheno jotoni bwkha bisingono mwnwina simi muchung phaina. Khoroksa chwla chwngno saka, bwrwi khoroksa bai hamjagwi logi baksa tongmani, phiyaba jora salsa chwla sawi mankha bini hamjakma bwrwi drugs chakrak bakpar phaltu hwnwi. Tei a bwrwi keboya Swtwi Kupru Gang ni bwrwi drugs chakrak se. A bagwi Swtwi Kupru Gang ni bwrwi o chwlano chalak hamjagwi tongwi chai eba tangwi ba yakar kwlangkha, plus chwlano bikra bwsa rang kwrwi saino lachimung ri saka. Abo belaino uanamasingcha, agini jora khe chwla se bwrwino tongwi chai yakaro hwnwi khwnamani, but tabuk hinkhe bwrwi se ulta chwlano tongwi chai yakaro. So phaidi hinkhe chwng tini o chwla puila bahai khe Swtwi Kupru Gang ni drugs chakrak bwrwi bai malai hamya khlaijakha, abono kaham khe sai manlaino, a bagwi Secret Life Story channel o party jora kaham naidi joto buji manai. And nwng bo nini kubui kothoma chwngno share khaina muchung khe chini Facebook or Instagram ID display o kaham khe nugwi mankha na, aboni link description o rijak and tei direct share khai mano nini bwkhani kubui kothomano. Chwngno story hornai takhukni mung K Debbarma, Swtwi Kupru Gang ni drugs chakrak bwrwini mung N Debbarma. Puila swkang chwla bai bwrwi Facebook twi sinwi number nai kok salai tongmani, a jora bwrwino swkang chwlano kok swngkha, "Nini hamjakma bwrwi da tong?" Aphuru yang chwla kubui kokno saka, "Agi khoroksa bwrwi bai hamjak tongmani, haiphano o bwrwi ano rang kwrwi bikra bwsa atwi kok sawi yakarwi break up khai kwlangkha." Chwlani kokno khwnai a jora bwrwi saka, "Tabukni jora rang puisa bai tamo khainai, bwkha kaham borok se mana nango. Ani bo agi khoroksa hamjakma chwla tongmani, haiphano ani chwla sak hamya wngwi thwi thangjakha. Tabuk khe single se." Bwrwi bai chwla atwi khe kubui kok sama bai aphuruni simino khoroknwi kha baksa hamjaklai bisa eba bosor kaisa wngkha borokni hamjakma sal. Bisa hamjagwi tongma yagulo bwrwi o chwlano call khe saka, "Ang le nwng bai chal tongna muchungya, ano naphai sidi," hwnwi. A bagwi chwlabo kubui hamjak tongma bagwi o bwrwino thang naharkha bini nogo. Abo haikheno khoroknwi logi baksa tongmani jora salsa o bwrwi tongna kosto wngjagwi sak sorwi ayuk mayuk wngjagwi tongkha. Bwrwini abotwi tongmungrokno nugwi chwla uanajakma bai o bwrwini gana thangwi kok swngna thangphuru a jora chwla nukha bwrwini yago drugs namani syringe eba suchi yokhakmani dak mari kwbangma. A bagwi chwla direct saka, "Nwng manwi hamya drugs use khaio na? Abo manwi hamya saiman tongwi ba tamni abo hai use khlai tong?" Aphuru bwrwi saka, "Ano maaf khaisidi, agi dol hamya bai tongwi tongmung hamya swrwngjakha, haiphano tabuk nini logi tongkhe tei mungsa manwi hamya chaya." Bwrwi atwi kok sawi a chwlani bwkhano methepkha. Haiphano kubuio hinkhe bwrwi a jorabo bini hamjakma chwlano khogwi manwi hamya drugs chaino tongo bising bisingo. Abo haikheno chwla bai bwrwi nok rogo thang lasukhe kwbangma sal jora tongwi phaimani. Phiyaba jora salsa bwrwi bini kami eba nogo thangwi o chwlano tei waisa call khe saka, "Nwng kahai gorib bikra bwsa bai ang tongwi maya. Ani babu le chakri job khaio, nwng le rang kwrwi bikra bwsa. Ang tei nwng bai tongwi maya." Bwrwini kok khnama ulo yang chwla saka, "Nwng ba puila jora khe sabwla hamjakna bagwi rang puisa nangya, bwkha kaham borok se nango hwnwi. Tabuk le tangwi abotwi kok sai tong?" Aphuru bwrwi saka, "Musuk jat, ani babu chakri khaio. Norok le rang kwrwi bikra bwsa, nono Agartala simi phaiwi manjakdi, bui butharnai." Swtwi Kupru Gang abo kwda khnakha, abo chini team se Swtwi Kupru Gang. Nwng o jaga manjak khe thwinai. O bwrwi abo hai kok se break up eba yakarwi rikha yang chwlano. Paithago chwng abono sanai, abo kahai drugs chanai bwrwino care ta khaidi, hamjakya tongmani no kaham. O bwrwini sago HIV AIDS rok manjak tongna, a bagwi phaltu AIDS gwnang bwrwi bai eba drugs chanai bwrwi bai chalwi break up khaimani no kaham. So ani dra baitol tei mane song khwnai nai hinkhe norokbo o chwlani khuktwi Swtwi Kupru Gang ni bwrwi drugs chanai bai bahai khe tongwi chai yakarjakha eba bahai khe thokokjakha abo joto khwnai naidi chwlani khuktwino. First ang o bwrwi bai contact wngkha do. Tabuk je ang hamjakma bwrwi bai ta. Biyang tei contact wngna? Facebook twi do dra. Amo bo bosor rok wngkha na? Ek bosor wngkha dra. Oh, hingke Facebook twi sini ya. Hingke ek bosor wngmani pore hingke bo mane ang swngo do nwng tam rok khlai hinwi do dra. Hingke ang sakha ang kunu khlaiya. Mane kwrwi bigra, bigra ma sable dra hai da. Hingke bo sao kwrwi gwnang nangya, bwkha se kaham nango hinwi sao do. Hingke nwng agi rogo kunu problem rok da tong, nini nok rogo kunu problem da tong rok hinwi swngo hingke tam problem rok ang bujiya hinwi sakha bono ang puila ta. Hingke nang agi kumuni bwrwi rokno hamjakha rok hinwi swngo bo aphuru kai ta. Hingke ang sakha, "Ang hale hamjakha, hingke bwrwi bo tukha," hinwi sakha ang soito kok ta dara do. Hingke bo jaga ni bwrwi tu hinwi sakha. Hingke ang Bikramganj ni bwrwi bai hamjaklaiwi ang nogo phaiwi 6 mas tongwi thangkha hinwi sai rikha ta. Hingke bo ano kwrwi bigra hinwi khibwi kwlang thangkha hinwi sakha ta. Hingke abo bwtwi bwrwi hinwi swngo bo. Hingke ang bono sakha, "Aboni kok ni kok ya," hingke bo sao. Hingke tabuk nwng amai kaham khe hamjaklai de man hinwi swngo ta dra. A bwrwi sao ta. Hingke bo bo ano sao, hingke nwng bo ano olo rogo ta joli di do hinwi sao do. Hingke joliya tamo sadi hinwi sakha ta. Hingke bo bo chwla naharwi kaijaknai hinwi thamani bo. Hingke a chwla thwi thangkha ta. Hingke bo sao, hingke nwng bo dos wngjak, ang bo dos wngjak hinwi sao do dara. Nwng bo dos wngjak, ang bo dos wngjak hinwi sao bo ano o bwrwi ta. Olo rogo o kok rok ta tisa di do hinwi sao ta. Hingke ang do atiya hinwi sakha ta. Hingke bo ano sao, "Twlang thang bai di," hinwi sao do bo ano. Hingke bo swk jora phainai hinwi ang swngkha ta. Hingke wngkha Agartala Radhanagar. Dara. Hingke aswk jora twlang phai di Radhanagar station jora hinwi sao do. Hingke bo dino hingke khwnano phaidi hinwi sai rio. A bwrwino? Hingke ang thangkha, ani dol Prantos no twlangwi thangkha ang. Hingke Radhanagar station naising tongkha, hingke bo phaikha. Phaima pore khe bo ani nogo phaikha do dra, ek bosor ni pore ta. Ek bosor hamjakya pore nini oro phaikha? Phaikha. Phai 6 mas tongkha dara do. Hingke bo phaimani training jora twi kunu saya kaham khe tongo ta do. Hingke bo ano sao, "Ang sori thangnai tongphlao ayang muyuk wngo," hinwi sao ta da. Hingke ang hai tang ating, hingke bo ano sao, "Sori ayang muyuk, ayang muyuk wngo," hinwi. Hingke olo khe no dara do, ang soito kok sakha do. Hingke o je bui wngma hai wng hinwi yak rogo naini hingke joto yak kwpla kwpla bini yak o si rw ta. Hingke ang swngkha, "Tamo nwng bui hai de o drugs rok nao hinma na?" Hingke bo ano mwtwi sao dra. Jano, ang sori ang tino ang dol bai tongsani derai thangkha hinwi sao. Hingke ang sakha, "Nwng aborok sari de mano, nwng bai phaikhe sari mano. Nwng se ano mwswk kosto khe ton tono," hinwi sao ta. Mane nwng bono tamo kosto khai bo? O je ang twi ton ton hai dra. Hingke bo to manwi manaliya, drugs manaliya ta. Directly no ekdom record khe ton dara. Hingke no, chano ang kosto wngsukha ano, o Bangla chuwak phano khari khe din sao bo ano, chano hinwi hino bo aphuru khe ano. Tamo hinwi ring, chano? Chano hinwi do. Hingke? Hingke ang churak ade ese nahar khani kha. Hingke bo aphuru khe sao, ang o dara ang khe ang ani jibono short rok hima bo nukya kho do. Short? Short hima rok ang nukya kho, bo sai se ang sai mano dara. Short khe tamo nai sabo, ang nijin simi blasa. Ang bo simi short nakha, hingke tei mo suji najakha hinwi sao. Oh. Atin sao dara do. Ang jibono ang sai se maya kho dara. Ephuru khe bini family ni borok rok call khaikha do ano. O bwdai sori kaham kwrwng da hinwi swngo do. Hingke ang sakha, bo ba short rok si tamo o drugs rok no suchi si na hinle abo no bujiwi sujugwi toni di ta hinwi sao aphuru khe. Bini nanu saharo abo khe ja bini nanu saharo. Bini baba ni bini ama saharo ta. Ading saharo. Hingke ang sakha nanu, Tei tang khaisinani kwpal hamya ba kwlaikha jokhon hai da dra. Hwnkhe bono ang swngkha, "Nwng kaham khe tongna mano?" Hwnkhe mano hinwi sao. Hwnkhe bo ano aphuru khe sao, "Ang nogo thang phaiganai," sao. Ang nogo thang berai phaiganai sao dra. Hwnkhe koi din tongna ba hinwi swngkha ta, ang niji swngkha ta. Hwnkhe bo sao, "Ang tini thangkha, 3 din pore nwng nogo phaidi," hinwi sao. Hwnkhe no ang ri rohorkha do dara. Hwnkhe bo thaka, hwnkhe ang 2 din pore call khaikha do. Masa bai kok saridi hinwi sakha ta aphuru kha. Hwnkhe tak sari maya hinwi sao. Chano ang tabuk kok sari maya hinwi sao. Tangkhe nwng nogo ya da ba? Tangkhe tei tatal sa hinwi sakha ta. Hwnkhe bo ang sao, ang dolo malaiye town o lai phaikha hinwi sao. Hai, ang uanakha ta dara, tam hinma kok sa hinwi swngkha do. Hwnkhe bo ano sao, chano nwng ang bai nukhung khana da muchung, swmai tangdi hinwi sao bo ano. Hwnkhe tam swmai hinwi sakha ta, ani ama babu no kunu ta sadi, nwng ang bai kaham khe tongna muchungkha hinwi sao. Soito khe sadi hwnkhe soito no hinwi sakha ang dara do. Hwnkhe nwng ani ama babu no kunu ta sadi, khwna o teisa dara nogo jora phaidi hinwi sao do. Hwnkhe ang babani thani 500 taka rang naharwi yakarnai, kaka chikon thani 500 rang naharwi yakarnai thaka. Hwnkhe no rano waisa jona tongkhai buini phone bai call ma khaio dara ang. Ani nijini phone kwrwi ta jora phone derajak do. Hwnkhe no call khaikhe bo aswk jora phaikha. Phaiphuru khe nogo thanglai, nokni hai kheno phai hinwi sadi do hinwi sao. Hwnkhe ang abo hai kheno bong nogo bo atwi khe sai khe bwkha. Hwnkhe ang aphuru khe swngkha teisa, hai chano nwng tangwi atwi tala tala, atwi ya lila tongdi hinwi sao bo ano dara. Hwnkhe do ako nwng abo sari mali da, sarinai ang twrwk twrwk khe ma sari sinai hinwi sao. Aphuru khe no o je short hinmani kwrwi de dara. Hello. O short hinmani kwrwi de. Sari manai. Bo aphuru ano phunukgo packet chikon tiya. Ang mo iko dol bai tei phaijak tingwi najak tini thangkha chano ano naka de hinwi sao. Hwnkhe no ang dokun saliya ayang goto. Hwnkhe no teisa phailaikha. Hwnkhe phaima pore atino tei 2 mas moto wngkha do dara, takha 6 mas khona wngkha ta. Hwnkhe bo ano sao, chano hin nok khatang sukha ma songno ba song kha nukha hwnkhe. Hai, o sa phaimani tamsa nwng aswk khatang je hinwi swngkha ta ang dara do. Bo sao ani kwkwi bai ani babu no hwnkhe ang kongor tongmaya, ang tongmaya nwng bai aswk khai himkha de nok khatang sukha hinwi sao. Do hindi ta hima kok ba dara haiya da ba. Nok se khatang hwnkhe ma thang sinai bile. Hwnkhe ang twlang thakai no bo sao ano. Sano nwng thang di, ang tei koyek din pore puja lai phainai sao. Hwnkhe no ang phai paikha ta hosa thukha ta bong aro. Hwnkhe aphuru ni bwchwlani buma bupha no nugwi dara chajak na kunu hamya rok da sa? Kunu saya dara. Chajak tongo. Aboni slai swkang thangphuru bo chajak tongo. Mane saiman ta? Bini chwla hinwi. Hwnkhe no aboni slai to swkang no berai phaijak do dara. Hwnkhe no o ta last ni kok ta. Hwnkhe no wngkha bong nogo o nola rut ta. O nola rut kwrwi da. Kwlwk kwlwk dai ta. Hwnkhe o ta last ni ta, hwnkhe borok peng ekon songwi chari hoka. Hwnkhe tini phungo ang phaikha ta. Hwnkhe ani bwrwi bwsa hwnkhe thani olo koyek din pore ang phaina. Olo kheno koyek din pore ang phone khaikha, "Nwng puja ni swkang nai phainai na puja laiwi?" hinwi ta. Olo kheno dara mwtwi hinwi sao, "Nwng hai kwrwi bigra bwsa bai sabo tongmanani, taima kok se chano," hinwi swngkha ta bo swngma hai kheno ano chano hinwi nung ya da bo. Ang, "Nwng bai tong agi atwi kok kwrwi bwle," hinwi sakha dara. Hwnkhe bo aphuru kaisa, "Tam kwrwi, ang ta rang se nango, rang gwnang se nango," hinwi sao. "Tei kolok ta khaisidi," hinwi sao. "Ki kiriye, Agartala o malai di, next time ang bai ta malai di," rok hinwi ano takha sikiri horo dara. Adin sao ta. O je wngkha se dara khna kha de. Wngkha recording khe tongkha dara do. Agartala o je Siti Kubur gang hinwi no, nini channel tei nukya da. Hingke ah jaga o je bong yakoto o wansa don hinwi tong khoroksa do, o don wansa ni ta. Borok bai malai khe nwng ses hinwi sao ano, ate khe sikro. Agartala o mane nwng ta san phaidi, ang bai bo next time ta malai di rok hinwi sai, mane ani sikro ta. Hingke o je Siti Kubur gang o, o bwrwi bumung pok pok ta. Motom, motom ta? Motom ya dara tei kaisa se. Happy. Borok manjakhe nwng Agartala town kwthwi hinwi sao ano.